Nurik Studio, yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Sizlarga yangi ayiqlarni olib keldik. Agarda sizlarga beshik to'y, sunnat to'y va tug'ilgan kunlar ayiqlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilsinlar, chiroyli qilib animatorlar bilan tug'ilgan kunimizni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Tayyorlab hech qachon adashmanglar. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Orzu to'yxonasida xizmatdamiz. Bizlarni kuzatishda davom eting. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Өмір яштар ұзақ болсын, жүзге кірсін, соғыл болсын, ұлдар атынан құдағы жайықлық туған күнін өткізіп береміз. Нұрек студия білен бірге ол кәрбілақыда керек болса, пәстәгін өмірлеге телефонына сіздердің туған күнлеріңізді жайықлық өткізіп береміз. Каналға абона бол, лайк басын ұтманлар, мұсабырлар, шәріңізді олар, соғыл болын, саламат болын. Yalnız dostu, ey fakat ata bolarken.
I'm
Спасибо. Большое, большое спасибо. Пускалым посакарлайсын, балдарын рахатын көрүп, ойлоп көрсүргөйсүн адан изде. Аны жүрегі кезінде ақтықтан жауылып көріп
بالا شاغان قزغان كوري جوري كيسي حسنا جاس قصنا بيسي يربون جاك Ага, туған күн құттығыла берсін, деніңіз сол болсын, өмір жасыңыз ұзақ болып, жұмшемен теңде ғартайып, осы бәрісін, қызықтарымызды көріп жүре беріңіздер. Келіп жатқан бәрісіңізге де құттығыла берсін, жақсы күндерді қатынасып, осы бір шілікте жүре берген. Жақсы күндеріңіз көп болсын, бұдан да жақсы машиналар мініп жүре беріңіз, құтты болсын. Ағалы қыздар. Тойдан тойға жетіп отырайық, той қойын да алпыс жас деген. Өмір жасымыз ұзақ болғай. Әм оқ мұны бұл қуан жүрегі келіп шаған жүрегі тұқындай болсын. Әм менің туған күнді бар жүрегі кәсіп етсін. Ата әтілған күніңіз құтты болсын, апам білен тең қартайып. Дайым яшын, қаяш қошылар үшін, бақытымызға сау болғайсыла, бірінші орында саулық болғай. Кеген әріне мейхмандарға кәтті рахмет. Аға бір пәте беріңді де, камераға жақсы айтшы. Ауи, Құдайым берсін, айтқанымыз кесен. Құдайым, Алла 60 жасты берген екен, Құдайым ши жасты, қызықларды, қаммелерді, келін біле, айгүл біле, тені көріп, түй ашығын яш қошырсын Алла тұрайын. Шы балларын, бұл қызларын әдінде аман болып, әмеше таққан тұққаларын яшы біле көріп, тойларды яшы біле де қатты